เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hogwarts Legacy พาร์ทที่6แล้วนะครับผมโอเคตอนนี้ทุกคนจะเห็นว่าผมแต่งตัวแปลกประหลาดนะครับผมแต่งตัวเพราะว่ามันเพิ่มสเตตได้นะฮะผมก็เลยต้องแต่งตัวใหม่นะ เพื่อเลือดกับอะไรจะได้เยอะขึ้นอะไรอย่างงี้อู้ลืมต้องแอบเฮ้ยโอเคไปอยู่ทางไหนข้างบนเหรอโอเคขึ้นข้างบนแอบนะครับแอบคนข้างบ้านไม่งั้นแตกไปละเด้อหลังจากที่เซบาสเตียนเกมนะครับเอาเช้าแล้วนี่หว่าเช้าแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาไปครับโดดจากโอเคเช้าแล้วสบายครับไปครับไปหาโปรเฟสเซอร์ฟิกที่ห้องเรียนนะฮะคนอื่นยังไม่ตื่นครับแต่ผมมาแล้วนะผมเด็กดีครับตื่นเช้าครับนอน ปิดทางโคตรสวยอ๋อขึ้นข้างบนโถ่เอ้ยลืมห้องโปรเฟสเซอร์ซะได้ให้ตายสิเป็นนักเรียนที่ดีจริงๆโอเคถึงละอาจารย์ก็อยู่ข้างบนอีกหรือเปล่าโอเคถึงละเริ่มครับหลังจากที่เราดอยหนังสือมาโอเค Tomes and อะไรอ้าว You cannot be serious. Goblins working with Rookwood? กอบลินทำงานให้ล็อกวูดเหรอ It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... ไม่ใช่โปรเฟสไม่ใช่พอนี่หว่า Visitor. I'll see what I can find โปรเฟสเซอ out. ร์ชาร์ปพวกใหญ่แหลมคม Sir, I was able to search the restrictedผมไป section เจ while อ you were with Professor Black. It หนั was ง a สือ book ของ we โปรเฟ were สเซอร์แบ็ก after. น่าจะเป็นของเขา What? อะไรนะ เดี๋ยว Wait. You accessed the restricted section? But how? เธอไปได้ไง Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section as it appeared on the map. I want to hear everything. First, ฉันอยาก let's ได้ยิ have น a ทุก look. อย่างไหนดูสิได้หนังสือมาโอ้ Oh dear. เหมือนบางเพจเหมือน Some บาง of หน้า these จะหาย pages ไป seem to be missing. ต้องมีคนเห็น It ก่อน appears เราแน่นอน someone เล has ย got to the book แล้วได้มัน before ไป us. Still, เฮ้ I ย will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below แปลกใจ Hogwarts. ว่า I think I know, ทำไม sir. มันมีแบบนี้อยู่ในฮอกว I อตส์ saw 2 more memories where ผ I มคิด found ว่า the ผม book. รู้นะครับ Another pensive. มี Godric's อ่างเพน art. ซิฟ The man we saw before, มี Percival อ่างเพน Rackham, ซิฟ was อี a กอันหนึง professor ที่ here. อะไรวะ The first ก้อนดิก memory อะไรวะเมื่อ showed กี้ him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? They were talking to a student who started as a 5th year, เขาต้อง like จำ I ที่สอง did. เลย She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. โอเค I understand. ผมเข้าใจ I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Yeah. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. อะไรเมื่อฉันกลับ And มา don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. เราต้องไปไหนต่อเลยนะ Quest complete ไป Quest ต่อไปเลยเบล7แล้วเหมือนมันจะมีชุดที่ปลดเบล7เดี๋ยวผมดูกันนะเหมือนผมจะคิดไปเอง Meet me in Lower Hogsfield as soon as possible. อะไรนะ I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. ว่า
defend against the dark art tower โอเควิกlevel unlock Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my เดี๋ยวนะผม classroom. ต้องไปไหนวะเนี่ยโอเคต้องวาร์ปโอเคต้องวาร์ปมาเนี่ยเอา world map ต้อง world map ด้วย continue Hogsfield อ๋อมันแค่บอกว่ามันอันนั้นอ้าวต้องไปไหนก่อน ไฟล์ locate map โหโคตรจะไกลเรา fast travel ได้ไหม set waypoint โห fast travel ไม่ได้ด้วยไปหานัตตี้เดี๋ยวนะดูกันนัตตี้อยู่ไหนวะเฮอร์เบิลคลาสเดี๋ยววิชาพืชเหรอโอเคเดี๋ยวเราไปวิชาปลูกพืชก่อนแล้วกันนี่ผมได้ข่าวมาว่าวิชาปลูกพืชอาจารย์โคตรแจ่มเราไปดูกันครับจำปันใดไปครับเดินทางทำเควสเอาใกล้ๆก่อนใกล้ๆเดี๋ยวเราค่อยไปตะลุยนะฮะเอาแล้วโย100 กว่าเมตรโอเคโหลดปุ๊บลงทางนี้โอเคมาแล้วจ้า This cannot possibly be as difficult. เอาลงทางมาแล้วครับมาแล้วเรียนด้วยครับเรียนด้วยโอเคกินอะไรว้าวเอาจานทำไมไม่เหมือนในหนังเลยวะ Good morning, Professor Garlic. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. อาจารย์กระเทียม Here, you'll need these Ajan for Garrick. today's class. A little treat for your auntie. เด็กน้อยสำหรับป้าของเธอ Ah, โอ้สวัสดี class, please welcome the ฉัน newest เรียน friends in our garden. นี่คือวิชา We do look forward to growing together. การ์เด้น How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology แต่ is ฉันมี knowledge. สิ่งสำคัญ The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb. Now then, เอาล่ะตอนนี้ today we will be acquainting วันนี้เราจะ ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. ต้นแมนเดรก Accio. เรียบร้อยมาแล้วต้นแมนเดรกในตำนาน Let's Oh, see if we tag can't net. make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. ระวังหูพวกเธอด้วย อุดไว้นะจ๊ะ ไม่อุดมึงตายเนี่ย Now, เอาล่ะ everyone, ตอนนี้ทุกคน rip their mandrake by ดึ the ง tendrils ต้น and แมนเดรก give it a ออกมา firm tug. จากกระถาง เอาแล้วนะย่าโอ้ยโอ้โหจะแตก ขนาดใส่ที่อุดหูแล้วนะเนี่ยโอ้โหลาวเร็วเอามันกลับลงเหมือนเดิมเฮียโอ้โหแตกหูจะแตกไอเวน The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! เฮ้ยซ่อมครับเลเปโร I'm very sorry about that. ต้องขอโทษจริงๆเกี่ยวต้องขอโทษจริงๆนะ All right then, off you เอา go. ละไปได้ Splendid work, everyone. ทำได้ดีมากทุกคน Now
for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. I wonder if hippogriffs like not. Yes, Professor. สวัสดีครับ Firstly, well done with your mandrake. โอ้ทำได้ They ดีมากเลยนะ can เกี่ be ยวกับ rather ต้นมันเด็ก difficult นะ to get a grasp of. เฮ้ยผมสนุกกับมันนะ Actually, I enjoyed it. I couldn't help but จ catch ริงๆผม your ก็สนุกกับมัน enthusiasm. นะ How kind of โอ้ you. โหหวัง It ว่าเป็น seems งั้น you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already ช่วย have some, ไปหา Professor. เมล็ด Pick พืช them up สัก in อันได้ไหม Hogsmeade. You visited the magic neep. Wonderful. Oh, A prepared ding student lai. is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. รอเวลาเติบโต Let's see Wait. how to balance my Wait. star thistle arrangement. Dittany's Oh, restorative ah, properties make okay. it a vital ingredient นี่ in the ไหนๆเราก็ไป wicking ซื้อมาแล้ว herb, as you all should know from Professor Sharp's class. แล้วจะได้ต่อ ready กิน9 นาที โอเค Well done! โอ้ทำได้ดี Once it can be harvested, your dittany will be ready to ครั้ง use แรก in เลยนะ wicking เนี่ย health potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, เอาละ what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Here, dear, and let them have a good chomping. Yes, Professor. ครับ They're in the other Sat that greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, พวกเขา Mr. อยู่ใน Pruitt, has kindly offered to กิ accompany นเท้า you. หลังอื่นนะ Come back and see me when you're แล้ว finished. กลับมาหาฉันนะ and เมื่อ mind เสร็จ your แล้วนะ fingers. They do bite. หวังว่านิ้วเธอจะไม่โดนพวกเขากัดอ่ะตายหาแล้วมีการเตือนผมด้วย Hello. ว่าไงเพื่อน Saw you on your way to Hogsmeade the other day. ไปฮอก Nice วีด to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. ฉัน Up ใจ these นาย stairs ดู will take us there. But you'll หัว lead. กะหล่ำจีนโอเคต้องไปไหน Nice work in defense against the dark arts, by the way. นี่เหรอ Excuse me? Your duel with Doi. Sebastian. And he's good. ดอยทุกอย่าง Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. อ่ะ It's ดอย brilliant. ครับดอยมีอะไร โอ้ ให้ดอยผมดอยหมด Well, thank you. เรียนไว้ I พอ knew you put เสือก Sebastian. ดอย Here we are. Home of the นี่ Chinese. เหรอ Go on. อันนี้ไงเจอแล้วหัวกะห Now, ล่ำ see จี that น dummy? Just toss the ดอย cabbages ทุบ at it. หัวครับที่ดอยได้ They'll do the rest. โดโดดีโดดีโดดีโด ดอยทุกอย่างครับดอยทุกอย่างอ๋อนี่ไงดัมมี่แล้วไงต่อเพื่อนแท็บ Open to Win นี่เหรอ Aggressive Tab อ๋อ Look at อ่า that. โอเค They'll chomp on anything they อ๋อ can get their เหี้ย mouths ระเบิด on. Mum planted some in her เรื่อง garden เหมือน last ระเบิด year อะ to แต่ keep มัน the กัดเรา gnome. Did save her the denoming, but they left her honking daffodils in tatters. Accio! โอเคเอามา Vicious กลับ little คืนมา bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that just have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but, well, imagine that wasn't a dummy. I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable ข่า if วโคตรดัง necessary. เลย Dogweed and โชว์ deathcap บุ has กฮอ more ก of มีด them เนี่ย if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. กลับไปได้ห้องเรียนกันเถอะ Take your time. Yeah. I'll see you back in class. ไปก่อนรับเปื่อนๆเอาไปทางไหนวะโอเคโอเคเข้าทางนี้ออกโอเคมาทางนี้ได้ตึ๊ดกลับมาและครั With บ that helpful reminder as to why we should Malakap. always wear our I tended to the Chinese chomping cabbages, เจอแล้วครับ Professor. ลองแล้ว remarkable plants, aren't they? Oh. I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any Oh, biteจะไม่มีปัญ marks หา or นะ missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil ดีแล้วที่ continue นิ้ to วเธอ blossom. ไม่แหกไปด้วย Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is yeah. a
bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new สามารถมาคุยกับ students. ฉันได้บางเวลาเลยนะโอเคเสร็จแล้วโอเคถ้าเสร็จแล้วผมจะไปหานัตตี้ละตามเควสโอ้ยเดินกันตาแตกไม้กวาดกูก็ไม่มีให้กูเดินอีกถ้ามันไม่มีอะไรผมก็อาจจะตัดนะครับหรือคุณผู้ชมอยากดูบรรยากาศก็ผมไม่มีปัญหานะนั่นแหละประเด็นผมมาผิดที่ ผมมาผิดตึก ยังซวยก็ถูกแล้วนี่หรือเปล่ามานี่แต่มันเป็นทางลงอ๋อไอ้ใหญ่เวียน โอ้โหอะไรวะเยอะแยะตะแปะไก่ไปหมดฮอกวอตส์โพชั่นคลาสอ๋อปรุงยาโอเคมาเดี๋ยวเราไปหาอันนี้ก่อนแล้วกันไปหาเนตตี้ก่อนมันไกล ไม่กวาดก็ไม่มีดู500 กว่าเมตรตายเถอะคุณผู้ชมโอเคออกมาข้างนอกแล้วไปทางโน้นรถลัดป่าได้ไหม500 กว่าเมตรบ้านแฮกิจป่ะวะนะ เฮ้ยมีบ้านแฮกิจด้วยวะใช่ปะเนี่ยแต่มันดูหลังใหญ่เกินไปเดี๋ยวนะไม่น่าใช่นะเดี๋ยวนะฟาสทราเวลตรงนี้ผมไม่มั่นใจว่าบ้านแฮกิจนะเพราะอย่างแฮกิจเดี๋ยวเราเขียนเราไปตามทางดีกว่าโอเคนี่เก็บของไปเรื่อยโอเคเดินอ้อมไปถือว่าได้ชมนกชมไม้เก็บเห็ดไปด้วยดีกว่ามาAccio ต้องเดินขึ้นไปเก็บอีกโถเก็บมาด้วยเผื่อได้ใช้ปรุงยาแปลกๆอย่าเก็บครับเก็บรอยเข้าตัวด้วยมูนสโตนนั่นอะไรวะนะบอลลูนเหรอไปครับอีก300 เมตรลมจะลุก 200 เมตรเท่านั้นไม้กวาดยังไม่มีให้ขี่ดูโคตรจะสวยอะไรตรงนี้มีบลูมโอเค200 กว่าเมตรไปทำอะไรตรงนั้นมาโคตรไกลต้องไม่เข้าเรียนยังไงวะนาตินี่ไงเดี๋ยวนะใช่ไหมใช่ไหมวะบ้านแฮกิจปะเนี่ยใช่บ้านแฮกิจปะวะ This could prove dangerous if I'm not careful. ต้องระวังตัวเผื่อมีอันตรายหวังว่าคงจะไม่เจอคงจะไม่มีวอร์ดมอร์ใช่ไหมมาแล้วว่าไงเนตตี้ยันมาแล้วเพื่อน It is good to see you, my โอ้ย friend. ดีใจที่ได้เจอเพื่อน Hello, Natty. ไง How นา are ติ you? เป็นไงบ้าง I hope you've recovered from our rather eventful trip to Hogsmeade. I am well, but I have been worried about Somebody. you, my friend. With Ranrockฉันน่ะเป็น and ห่วงนาย Rookwood and มากกว่า Harlow อีก after you. I'm all right at เกี่ยว the กับแรง moment. ล็อก We did not speak about it at the เรา time, จะไม่พูดกัน but I am เวลา hoping นี้ now you might tell me why they were looking for you. โอเค They want something that Professor Fig พวก and เขา I ต้อง found การ at บางอย่าง Gringotts โปรเฟสเซอร์ฟิก When were you at ที่เจอที่กินก่อน Gringotts? just before we came to Hogwarts. In fact, it's why I ก่อน was late ที่ to the พวกเรา sorting จะมาที่ ceremony. ฮอกวอตส์ A portkey brought us there after the dragon attacked our กุญ carriage. แจ What on earth? There's one more thing. It's a bit odd, if I'm อย่างหนึ่ง honest. Professor Fig says I have a rare connection to a Fig. powerful form of ancient magic. Is that the magic you used fighting the trolls in Hogsmeade? I think so. I'm คิด still ว่างั้นนะ learning, but แต่ I ฉัน can ยัง see กำลัง traces เรียน of อยู่ it, อะ and I've cast magic I can't otherwise explain. I know that's a lot to absorb. It is.
And I will have more ฉันมีอีก questions. คำถามหนึ่ง For now, it is safe to Tony- say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us. เราปลอดภัยจาก all of us ลูกวูด Which isกับ why I Harlow. wanted to speak to you. I realized something that day in Hogsmeade. You displayed such courage fighting that troll. And Serona wasn't intimidated one bit by Rookwood and Harlow. Both of you have inspired me to take a เราต้อง stand คู่ of my own. เจอทั้ง What คู่ sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left มีผู้ชายเหมือน Machiavelli. ลูกวูด I am not going to sit by and watch them destroy my new home. โอเคดีใจที่ได้ยินนะ Rookwood and Harlow are a dangerous pair. And the fact that they're working with Ranrock, well, All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. that may be true. But shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right. But how? โอเค I แล้ว am ไง going to watch and listen,แล้วไง find out precisely what ฉัน Harlow จะ is ไป up to. ดู I shall reach out when I แล้ know ว more. ฟัง In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, ฉันจะอยู่ Natty. นี่ถ้าเธอต้องการ Be on your guard. แต่ว่าแถวนี้มีหีบไม่ค่อยเปิดกันลือ I beg your pardon. How dare you threaten me? What's going on here? ต้องปลดล็อกหีบหีบอ๋อเฮ้ยมีร้านขายยาร้านขายยาสวัสดีครับ Hello, sir. สวัสดีครับ What do you sell here? คุณขายอะไร โอ้ I'm สวัสดี Jalal ผม Simi. จา This เล่า is my potion shop. นี่ I คือ can ร้าน answer ขาย any ยา questions you have about the town. ผมตอบมีไอสิ What do you have for sale? คุณขายอะไรลือ What can I help you with today? โพชั่นตอนนี้ผมมีเงินเท่าไหร่700โอเคซื้อ Ah, yes, a wonderful Sure. choice. อันนี้อะไรแม็กซิมาโพชั่นสเปลดาเมจโอเค Oh dear. เงินใหม่พอ Not enough money, I'm afraid. โอเค Very sorry. I hope to Sure, see you sure. again sometime. กันเหนียว Hello, Mr. Semi. What can I do Good, for Sammy. you? อยากให้ฉันช่วยอะไรหรือ That will be all. Oh. Thank you for your time. โอเคเดี๋ยวฉะนั้นทำไมมันขึ้นเป็นสีแดงแปลกๆแล้วแปลก It's like a place right out of a storybook. ๆเฮ้ยอะไรวะนะ But Mummy, Archie, I don't have time to argue. I've told you repeatedly not Okay, don't to bite on stray far from home, especially when I'm inside. Body. your- I never thought Yo. Ramrocks. ไปครับเดินทางต่อ They must have come this way. Think! อ้าวเหี้ย I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my ฉันไม่รู้ว่าพวกแก research. คิดอะไรอยู่ I do not have time ฉั to นไม่ว่าง Rookwood don't give a doxy's nip bag วิก your เตอร์ลูก time. วูดไม่ให้อะไรวะ Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with เฮ้ย you. ไอ้พวกนี้เป็นลูกน้องอะ students. Look You good. can't be sick. เอาแล้วต้องไฟแล้ว Leave her alone. ปล่อยเธอไปซะ You'll regret crossing. อีอย่า Used to be treated in this manner. ไปนู่นปลดอาวุธปลดอาวุธปลดอาวุธอย่าเน่าหนอนไปนี่เน่าหนอนไปอ้าวเรียบร้อยอะไรมาอีกวะนะเฮ้ย I'll watch the light go out of your eyes. โอเคมึงมีบอส I see you. Take out. We can hold them off. I'm not going Yeah. anywhere with you. นี่ You'll take this student over my dead body. Levioso. Accio. นี่ Stupefy. ไม่มีทางที่จะโดนมันหรอกนะ Oh, Reducto. โอ้ยโอ้จันเป็นไรเปล่าไปเอาไปกิน Will pay for your deeds. โอ้ไปละเก็บเปรี้ยว What on earth just happened? I've never been accosted in such a manner. And so close เกิด to อะไรขึ้น Hogwarts. เนี่ย
Are you all right? เป็นไรไหมครับ I am, thanks in no small ไม่ part to your excellent defensive skills. วิชาป้อง Can กัน you เธอ tell me ดี why มาก two ทักษะการป้องกันตัวเธอ Ashwinders ดีมาก were เลยนะ ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, Rookwood. his little cronies. They seemed quite ลูกน้องของ keen Victor on Rookwood. you. It's a long story, but โอ้เรื่อง thank มั you น for ยาว your help. แต่ขอบคุณที่ช่วยนะครับ Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting ระ dangerous. วังอันตรายด้วยนะ Best get moving on my research before they return. ฉันจะ research You're a researcher. คุณหาอะไรเลยครับ Nora Treadwell at your service, Nora historian Treadwell. and archaeologist specializing in Merlin's work and life. Merlin? Of the Merlin legend of King Arthur? The very same. King Arthur Merlin attended Hogwarts, you know, Merlin. and I'm studying some curious Hello, fixtures he my. left here centuries ฉัน ago. เรียนรู้อะไร Fixtures. วะ These vine-covered pillars, dozens of them all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. Merlin. I believe he Trail. created them as a diversion Check for out his our fellow trail. Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. I can see why you're so interested in Merlin. โอ้ I'd be โอเค keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No oneบอก has ความลับ yet เล็กน้อย managed ฟัง to นะ figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet. Mallowsweet Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if... The Mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little Oh, yes, hypothesis. โคตรยาก I brought a trunk chock full of Mallowsweet with me. It's just over there by my tent. โอเคมีหีบกะว่าจะเปิดอยู่แล้ว This trunk. Yes, Yep, take look. plenty, even if Right. you already have some. มีอะไร I have the มี Mallowsweet. ใบไม้ ผมเจอ Lovely. ใบ Now, มาโล notice ส the วิตแล้ว vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. เสาหิน Each trial has these features. Place the Mallowsweet on the swell, and we'll see what happens. ลองดูสิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นสโลปยูดโอเคโปรยอย่างนี้เลยวะ My word! Whoa. Did you see that? The vines เห็นมันไหม disappeared. What should I do ไม่ now? หายไปแล้ว ผมควรทำไง This ต่อ is uncharted territory. I am curious about these pyres. Revelio. สโลปเมอร์ลินเทรล Incendio. หรือว่าต้องใกล้ๆวะ Merlin's okay. beard. The flames make the pyre นี่ sink. ดีที่มีวิชาดูในปาร์ตี้ร้อนอย่างกับไฟติดตัวนะมีราคาพ่นไฟติดตัว โอเค เสร็จแล้ว เอาละไหนเป็นไงดูหน่อย โอ้ Yes, how โค beautiful. ตรจะสวย What a day. I can hardly believe it. โอ้เป็นวันที่น่าเหลือเชื่อมาก I take it we can call that a success? ผม We ทำสำเร็จใช่ไหม can ครับ indeed. However, I I'll now come have die. even more questions. How does it work? เธอทำได้ยัง I ไง must review my notes. ฉันต้อง I เขียน may ลง have โน้ต missed ฉัน something. แล้วล่ะ Are all of the trials Oh. like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to โอเค ฉั continue น my ต้องไป research. ทำงานต่อแล้ว My ล่ะ guess is that each will also require Mallowsweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. ฉันหวังว่าจะได้เจอเธอนะ And do be You careful Hogsmeade, out here. ไม่ไงนี่อยู่ Now, Hogsmeade I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. โอเคครับ เจอกันครับต่อเควสต่อไป ไปไหนฮอก
วอตแมปโอเคต่อไปโพชั่นคลาสโอเควับไม่ได้เอาวับไม่ได้วับไปแถวไหนได้บ้างเนี่ยวับไปได้ตรงที่มันเป็นสีเขียวโอเคโอเคเดี๋ยวไปเข้าวิชาปรุงยาอีกสักเควสก็แล้วกันก่อนตัดพาร์ทนะโอเคมาแล้วสวัสดีครับเพื่อนๆกำลังปรุงยากันอยู่หรือนั่งรอซะได้ใครสอนปรุงยาวันนี้สเนปเปล่า เฮ้ยเจว่าเตียนเพื่อนรักPotions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wigan-Weld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wigan-Weld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. มันช่วยรักษาอาการ Point for บาดเจ็บ Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wigan-Weld potion of your own. ขาลากไปเชียว You never know when you might need เธอไม่มีทางรู้ Please begin. ได้เวลาปรุงยาแล้วครับได้เวลาเล่น Use a ของเย็นน้อย strong, even motion when crushing your โอ ingredients. เคหมุนครก Please be meticulous when adding powder to your potions. เอา One errant ที่ sneeze ตอนนั้นลงไป will be เอาที่ disastrous. คนเมื่อกี้ลงไปหยดลงไปน้ำตาล ส่วนผสมพิเศษ แต่ด็อกเตอร์อะไรวะจำไม่ได้ Power Pop Girl นะโอเคมาโป่งหม้อครับโป่งหม้อโอ้ Smell like Teen Spirit ออกไม่ใช่ เช็คงานครับเช็คงาน I see most of you have not forgotten how to stir. เฮ้ยเป็นไงล่ะ Not an easy potion to brew. ผสมง่ายไปเงิน And ผ from ส what I มไม่ hear ง่าย of เล your ย recent เลยนะ exploits in แต่ก็ทำได้ดี Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippins, correct? Yes, sir. ครับ Good. เออ For the moment, you can find the ingredients you need in my office. อีกสักหน่อย But in the ไปหา future, จัน you'll ที่ be expected to provide your own ingredients. ไปหาจันที่ห้อง Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished มา brewing. ท่านเมื่อเธอทำเสร็จแล้ว We'll see ไอ้ if ห it นู was skill or luck the first time round. ขอให้โชคดีนับตั้งแต่นี้ต้องไม่งอแง Professor Sharp said that Wigan-Weld potion can treat Professor Sharp injuries. บอกว่า Hope I never โพ need ชั่น it. ช่วยรักษาบาดเจ็บได้บอกเลยผมไม่ครับผมไม่คุยกับผู้ชายครับโอเคได้เวลาไปนี่โอเค Did I hear Professor Sharp say that you have การเล่น permission วิ to ส go into อ้าว his การเล่น office? วิสลี่ตระกูลนี้มันมีทั่วทุกยุคจริงว่ะ He did say that. He wants me to get more ingredients to brew another potion. Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. ผมการเล่น Bit of a prodigy with potions, if I do Gareth say Weasley. so myself. Pleasure to meet you. Wait, are you related to เฮ้ยยิน Professor ดีที่ได้เจอ Weasley? นะเดี๋ยว She's my aunt. Keeps too แล้ว close an eye on me Professor for Weasley comfort. อ๋อเธอเป็นป้าของฉันเองอ่ะ But she can't be everywhere. Listen, ฟังนะ anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. โอเค I'll get you the Fwooper feather, as long as you're certain Sharp won't miss it. I assure you he won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. นี่จะรอจนกว่านายจะปรุงเสร็จขอโอ้
3เควสเราต้องไปไหนก่อนวะเนี่ยเดี๋ยวนะแล้วต้องไปไหนเข้าในเนี่ย Remember ดอยทุกอย่างที่ดอยได้แม้แต่หีบก็ดอยหีบมีอะไรเสร็จแล้วดอยเสร็จแล้วไงต่อเพื่อน Keep your potion stations organized and free of clutter. Here's the flopper feather you wanted. Brilliant! นี่ Thank you. เจ้า This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Juris potion, and I'll tell you when this concoction's finished. โอเคระหว่างรอมันปรุงเราก็หาการทำครับ Should you chop the Didney or crush ผ it? สมโอเค Wrong answer could result in เรา an ขาด unfortunate ฮ loss อ of ก your ลัมจู eyebrows. สอันนี้เราผสมอันนี้ได้โอเคจัดเลยแล้วกันตึงๆ29 วิ And now we add the mallow sweet, and จะนิดดอยอะไร that's เนี่ย odd. ด What's อย happening? 1 บาท1 บาทก็เอาครับ Wait, it's not supposed to. Revelio. อ๋ออะไรวะนะน้ำใส่ Dragon Dog! What happened? เกิดอะไรขึ้นวะน่ะ Well done, Gareth. นะครับผม What now, Mr. Weasley? สำรวจ Sorry, ของไอ้สาว Professor. ได้ไหม Don't fret if you run out. That'll be point from Gryffindor. Oh, but you Again. นั่งอยู่นี่ไงวะนั่ง Mr. ทำไมผมไม่เขียน Weasley did not do this on his ชื่อเสร็จ own. แล้ว His accomplice will answer อ่ะ to ผม me มี as อันใหม่มา well. ให้ดู I brewed an Adurus potion as you asked, ปรุง Professor. ยา I'm surprised อัน you นี้ had the โอ้ time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew ตั้งใจ chaos. จริงๆเลย I'm sorry, Professor. ขอโท I ษครั was บ merely โปรเฟสเซอ trying ร์ to help a friend. Taking responsibility yeah, for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. โอเคไงต่อ I think each of us has had enough excitement. My Wiggenweld potion's utter rubbish. เควส Wish I คอม could พลี just ทโอเค replace เสร็จ it แล้ว with one from J. Pippin's. สำเร็จเสร็จสับ Ugh, my robes are going to reek from Need- Gareth's Shit, inspiration hello. for the rest of term. ผมจะเล่นต่อไปเลยแต่ผมจะแบ่งพาร์ทไปนะฮะเพื่อไฟล์มันจะได้ไม่ใหญ่เกินไปในการอัปโหลดนะครับผมโอเค Greetings